Kezei nu ketuo themiako kezie kezha puo nguwate. Kijü zibui kecü puo nu ketuoko gei kezieu zie shüte. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di, Niepuu rüsuo kevor pete kelushü, mu online nunu rei keze Niepuu rüsuo keba pete kelushü we. Thie thehesie kehou hanu, Eno Khotuo Rhicha, Associate Pastor, Niepuu die se di kezashütuo. Baja kese, Eno Neisakuo Nudi, tsali krüta, Eno Phukuvilie Kesiezie, mechü tsali khu 273, 273, tsali krütanie bu sier di ketse nu uko tashütuo. Zhapu se bu kesie so di zhapu tei selietuo, ketho die kephrü, Eno Kevingutuo Sekhose, keweu nu, Eno Vilhoulenuo Liezietsu kesau, kechakechü, Eno Keyielie Rutsa, Fellowship Chaplain, zhapu se bu puotei selietuo. Ketholeshü keweu, Mika khuso 5, thuthe 5, khuso 2 nunu 6. Mika thuthe 5, khuso 2 nunu 6, puo lha liro 938 nu ba. Puo tsügei thupie kebau, Bethlehem nunu kesier kezhau. Derei no hei Bethlehem Efratha, noe Juda chienuoko donu kecüthou, n geinu a la Israel kekhaketuou partuo. Puo thiedzütho nu tuote, kerietho ki nu tuote, süla nuova chü di penuoketuo teiu vorlie kemochie puo uko khawatuo. Süsie siezedzüriemia pesapie kebako la Israelmiako ki vortatuo. Siro puoe thalietuo mu Jihova kekuo nunu puo kuokuo, mu Jihova puo Kepenuopfü zapuzayie kechüu nunu uko va chülietuo. Siro ukoe lhou khrukhretatuo. Tsie yawi nu puoe kijü vala ketso zhalietuo. Mu puoe kezekevi themiau tuo. Asiriamia u kijü nu vor di u kijü kedeta ro, ukoe kuo pfheko thenie mu kezhamia thetha ketsepie uko petsutuo. Ukoe zhiecha se di Asiria kijüu kekhatuo. Mu zhiecha zhupie di Nimrod kijü kekhatuo. Ukoe u kijü nu vor morei u teirie nu tuo vor ro, ukoe Asiriamia dzie nu u kelashütuo. Tsüketso. Ketholeshü Kesau nu, Johan thukeshü dieliekeviu thuthe 1, khusokhu 1 nunu 18. Johan thuthe 1, khusokhu 1 nunu 18. Puo tsü gei tsayieu, sie kerhei dieu, sietsenu dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puoe sietsenu Ukepenuopfü ze tuo, puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo. Puo gei kerhei tuo, mu kerhei süu themia pete kezieu zo. Kezieu kezei va pezie tuoya, mu kezieu süu zalie mo. Ukepenuopfüe mia puo ketseshü, puo zae Johan, puo kezieu zapu chütuo vor, puo geinu mia pete bu pelelieketuo la. Puo we kezieu mo derei puo kezieu zapu chütuo kevor zo. Kezie ketho süu mia pete va pezietuo kijü nu vor. Puo kijü nu tuo, mu puo geinu kijü chülie rei, kijüu puo silie mo. Puo thuo puo vieko ki vor, derei puo themiako puo zelie mo. Sirei puo ze kelie khe, puo za nunu pelekelieko, puo süko bu Ukepenuopfü nuonuo chütaketuo kekuo khashüwate. Sükoe chüzie nunu, morei chüphou medo nunu, morei themia medo nunu monyü, Ukepenuopfü nunu penuokelie zo. Siro dieu chüphou mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu ngukemezhie mu ketho bu chükepfü, puo nuo pfuliu zo kecü zayieu ngu. Johan puo zapu chü siekhui di sie, mia puo a sie vorzhü, derei puo a ki zhakuo, a penuokelie mhodzü puo tuota zokecü la, idi a puo dze kepu sü hau zo. Puo chupfüketuo geinu, we ngukemezhie shierei ngukemezhie ngu phrelie. Mosa geinu thezho-u khashü, derei ngukemezhie mu ketho we Jisu Khrista geinu zo. Miapuorei mhakipuorei Ukepenuopfü ngu mo, süu Ukepenuopfü nuopfuliu, puo Puo merü gei kebau thuo mia bu puo sikelie chükeshü zo. Uko, Niepuu mhodzü nu nuo ketuo di, puo ze kerüchü ke kechashütuo. Hieko seketuo, no hieko khruohi ze vor di, teicie hanu pralie. Teicieu nu kedipuo tuo shi hieko si tso mo. Derei n pele di ler, mu no teicieu hanu, tsi mu vi pie hieko tsüshü, haco hade puo no mephru mevuo mu, tsi mu vi pie hieko tsükeshü la n pezie. Tsie puo teicie kela hanu hieko bu no hieko la mha kezha chükeshü tei hau la vor di hieko tsolie di, tsiezhü rei hieko bu Christmas Eve hanu ha keze di n rüsuo la zhükecü la n pezie we. Siro tsiezhü n ki kevor tuo di, n die nunu hieko rüchüshü bate mu süko la n pezie we. N die ki ze di no hieko chathashü, hieko khruoshü mu japie hieko tsüsashükelieu chücie. Tsiezhü n kerüsuomiako, puo rhei kekreikecü nunu, n tshetuo, n rüsuotuo mu n zhapu chütuo di, u kese u dozü pevor ba we. Peteko, Niepuu no uko rüsuolieliecie, no japie uko tsüshücie, mu mia puo puo kecü khruohishü di, hieko bu kepele se di, ketho mu ruopfü nunu n rüsuo di, Niepuu Jihova, n neiu chülie hucie. A Niepuu, mhatho huo chüshü thate mu süko la n pezie, süko mho jashü, tsie süla sa vo tuo di rhüpie keba pete rei pie n peleshüya, tuo ki jashücie. Ba hurei n kituo khotuo, puo tsiezhü n die se vor tie. No puo Niepuu sü, puo rüchüshü di, puo bu puo kese dozü seketuoko gei, no n kenei tie rükhapie kenheshü, japie puo tsüshü, puo khruohishü, puo kele kemedoko rei pete, meza kemesa pie, n kele nu shülie, medo nu shülie di, no tsiezhü, puo me puo tie geinu kepar n dieko bu, hieko ruopfü khruohi, mu hieko bu puo geinu theja ngu sakelie chücie. Hieko kerüsuo pete, therie nu thala ketso pie n peleshü, mu n bu lielie di hieko khruohishü nu di, kenu rhei di hieko lakelieu Niepuu Jisu za se di a puo, n ki kekhro mu theja chaya we. Amen. Milipfhe Eli Vidisenuo Belho, Miakrapfhe Kruliezou Fellowship, Themezhie Fellowship mu Diozou Krotho, zhapu die bu kesieso di zhapu tei se lalietuo. Ketshe nu Niepuu zapu chükeshü pete pezie we. Tsie Niepuu die se kezashüketuo, Eno Khotuo Richa, Associate Pastor, tsie puotei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista ukelakelieu mu ukediu, uko pete la penuo kevor kenei Christmas kenei se di peteko kelushüya we. Thiezü puotei hau nu uko kepulie kenyü Johan 1, thuthe 1, khusokhu 14, Dieu chü phou mevi vor hie donu lhou kecü tsayie hauha nunu uko mhaca puo kenie kepulietuo. Kijüu nu nanyü kekreikecü puyakezha morei kepethayakezha. Uko kevo cha puo nu vo zhü zo derei vokezhü chau kekrei, morei kepetha kekrei, derei uko votuo kezhü thelau we pete kemhie zo, hakemhie kecü puo nunu kijüu we nanyü kekreiko pethaya. Mu thie uko süha mehoshüliro, nanyü huo kepetha nu pu lashakecü. Hieko Jisu Christianmiako ki rei puo dze si pevikuo, morei hie puo si pevikuo kecü themia süha pukecü sikecü tei rei nyi. Mu ketho zo, uko thedzeu zokecü morei leshü phrükecü nunu mha huo si, u ki si kra batalie vi. Derei Khristamia kemoko mu kepelemia chülieketa, Khrista siedzemia chülieketa sü kekreikecü puo tuokecü hauha liro uko bu kedipuo la kekreite sikecü sü liro, uko Kepenuopfü kemezhiekeshü, puo Jisu ketseshü di, puo bu vor di kijü hanu themia chü, puo bu chü phou mevi vor di uko donu lhou di, uko kephouma tupfü di siakeshü. Hauha pelekecü mu pelekemo hauha nunu uko kho kekreiwakecü süha ngulie. Uko Ketholeshü phrü di u mhasi chü pekralie nyü. Morei kepelemia ze di Khrista siedzemia kechümiako ze di keperliketuo la nu, debate chüketuo la nu, uko mhasi hakoha chü pekralie sidi uko si baya. Thie kepelemia chükeliemiako rei uko u Bible sikezhü de, sükoha si tso motalie vi. Mhapuo uko bu nu hakoha ze di, Kepenuopfü sikemoko mu Khrista bu chükeshü, krus geinu chükeshü, peleyakemoko ze di kekreikelie süha, uko bu thie Khrista uko la nu siakeshü, hauha sikelie, mu hauha pelekelie la, thie uko bu nu Kepenuopfü puo nuonuoko la mharhü pie tuokecü, puo nuonuoko dze medoyakezha, mu puo nuonuoko ya chüpie keba, uko bu mha hakoha sikho sikreiyakezha. Mu sidi sü se di lhoushü morosuokecü, puo die ze chü di nu lhoushü morosuokecü. Kejü nu Jisu Khrista bu nu chü phou mevi vor di, uko kephouma la siakeshü, mu süha pelekelie süha geinu uko bu thie pelekemoko ze di kreitakecü, mu thie uko bu süha se di nu uko ya chükelie sünu uko bu puo kepra, puo kemevi nyikelie süha chüwe. Jisu bu nu chü phou hauha mevi vor di, uko donu lhoukecü, themia donu lhoukeshü. Puo bu sidi lhou vorkeshü süha geinu kemerü hauha khapie, themia kephouma la nu puo dzü kezi chüpfütuotaliekevi. Kephouma nunu puo siedze puo kemerü dzütoi tuoketa nunu, Jisu Khrista chü phou mevi vorkecü hauha geinu kemerü hauha se di, thie themia nuo tsükeshü, mu hauha liekeliemia la thie Christmas hauha puoca kenei puo chütakecü. Mu thie uko rei hauha pelekelie la nu, thie Christmas hauha uko la nu puoca neikuotakecü, uko la nu puo ma rekuotakecü süha ngulie. Mu uko la nu puo ma rekuo keta hauha ze di, Kepenuopfü puo nuou pie uko tsükeshü kenei hauha uko keza di nu, mia huo thachü mezie keba, morei mia huo u kelhou nu mia tso mo tuoketa, süko ha rei va rükra laliekevi, kekhrie mhatho süha chü laliekevi, mu süha chüpie huoniehuo tsü morosuokecü, süha kezaliekevi se di uko tsüshütakecü süha ngulie. Mu thie uko bu hauha se di nu, uko nei di nu, thie uko bu keze di kepekroyakezha süha ngulie we. Siro, meho ketholeshü nu, meho sashüliro hau nu, verse 1 nu mehoshüliro, sietse nunu tuo zokecü, Kepenuopfü sietse nunu tuo zokecü, hauha dze pushükecü süha ngulie. Mu puo sietse nunu tuokecü, Kepenuopfü kecü, mu hau nu, Jisu themia kephouma la siakeshü, mu siata di puo rhei sieketa sie, puo la vor di puo siedzemiako ze kese, mu süki Thomae puo uko kesekecü teiki ba mota. Mu sidi nu puo dze pukeshü süha puo pelelie retakecü, Johan 20:28 tsüki mehoshüliro süha ngulietuo. Derei puo dzie kinuo selie di, Jisu gukewa puo dzie nu gujau pfü sünu ha, puo sünu sü pelishü mo liro, puo thuo puo mhi nunu ngu mo liro, puo süha pelelie rekecü, puo süha se di puo zeko ki pu. Uko la vo di kikha pfü bakecü tei puo nu, Thoma rei uko keze kepekro bakecü tei puo nu, Jisu la vor di uko pengukeshü, mu sidi nu puo, a Kepenuopfü kecü, a Niepuu a Kepenuopfü kecü, süha putakecü süha ngulie. Hakemhie di nu, thie sietse nunu Ukepenuopfü tuo, mu puo sietse nunu tuokecü, kijüu chükelie mhodzü nu puo tuotakecü, mha hako we chükelie dieu nunu chüshükecü, Kepenuopfü chüshükecü, puo mhatho hako ha Kepenuopfü chüshükecü mhatho. Derei hako mhodzü nu Kepenuopfü tuokecü, sietse nunu Jisue tuotakecü süha ngulie. Mu sidi puo sietse nunu tuokecü, mu Kepenuopfü sikecü, Kepenuopfü mharhü hauha puo sikecü. Mu puo mharhüu sikecü la nu, puo mharhü hauha chütseishüketuo, puo mharhüu chütseishüketuo la, puo vor di kijü hau nunu puo mhatho hau chütseishükecü süha ngulie. Mu thie hauha geinu kemerü hauha se vor di, uko bu nu uko siedze kenei, kenei nune hauha pie uko vie chüliekevi, Kepenuopfü hauha pie uko tsükeshü, thie kenei hau nunu uko bu rei uko neiliekevi puo theja hauha vor di uko tsolie we. Siro, 17 nu meho sashüliro, Jisu za hauha se di nu, u die kecü hauha se di pu lashükecü ngulie. Mu Johan puo se di nu die kecü hau nunu pu parkeshü hau nu meho sashüliro, die hauha nunu mha ketuoko yo chülie mu süko sü pukeshü süha geinu parkecü süha ngulie. Mosa teiki nu Kepenuopfü mhachütuoketa, mu sidi nu Mosa ki pukeshü, puo bu Israelmiako uko vo di rahia nu tuokecü teiki, tinhüu se par di uko pekieshünu kecü, sü se shierkeshü, uko bu süha meho di uko kelalie, uko bu nu süha nunu uko kemerü puo nyi lakecü süha pie uko vie chükelie tuoi di, thie uko bu rei Jisu Khrista uko la chükeshü, mu Jisu Khrista krus geinu chükeshü hauha, mehokelie geinu, uko bu kemerü hauha nyilaliekevi sü pie uko pekielashükecü süha ngulie. Mu thie, Ketholeshü nunu Johan 3:14 nunu pu lashükeshü, hau nu Jisu Khristau pie siekeshü, hauha mehokelie, hauha geinu uko bu thie Jisu mehokelie sü geinu kenei nune hauha pie uko vie chülalieketa süsü rei ngulie. Ketholeshü nu mehosashüliro, Pitor dze thupie tuokecü ngulie Johan 1:41 tsünu mehoshüliro. Mu sidi uko puo mu puo siezeu puonie pukecü, hieko Messiah nguliete, Messiah ngulieta kecü süha pushü. Kepenuopfü siedzi kevimia puo chü, mu Kepenuopfü siedzi kevithomia puo chükecü uko Pitor dze nunu süsü silie. Puo Kepenuopfü zhapu kevimia puo chükeshü. Jisu ze kepenuoto di nu puo puotei pevokecü, puo siedzimia puo chükecü, puo dze Ketholeshü nunu uko süha ngulie. Sükemhie di nu puo rei pushükecü, puo Messiah ngulieta kecü süha pushü. Thie uko bu rei Messiah hauha pie uko vie chükelie mu Messiah hauha ngukelie la kidepuorei Kepenuopfü pezie si. Mika 5:2 tsünu tsü, Bethlehem nunu mia puo sierketuo dze süha pupie tuokecü ngulie. Mu Bethlehem nunu themia puo siertuokecü, uko kedi chüketuo, u krüta puo sierlieketuo, hauha themia kitsatie nu Judamia nuoko rei hauha lelie rekecü, uko pelelie rekecü, hauha uko gei ngulie. Mu sükemhie di nu, haikecü puo siertuo bakecü, Ketholeshü Keweu nunu sü pupie tuokecü, süha ngulie. Mu sidi sü geinu sierketuo, mu themia bu süha geinu ngulaketuo süha dze pushü. Mu kedipuo la nu, thechü hakemhiekecü puo, morei Jisu bu nu perinuo khu, morei khunuo khapie thayakezha, sikecü ki puo nunu penuo morosuota ga? Uko süha mehosashüliro, miapuorei bu kemiakota molieketuo la. Miapuorei bu puo kebau se di nu, morei puo la nu, puo ki nunu, puo mhatho geinu chüliekecü, miapuorei bu sü se di kemiakota molieketuo la. Thie town hau nunu Jisu penuolie we kecü, süha, thie town kezha puo nunu, city kezha puo nunu sü chütatuo zü sie we, sünu kelhoumia rei kemiakotatuo mo kisi. Morei thukiu nunu penuokelie, süha, vo di rüli chü ki puo nunu tatuo zü sie we, thechü hau nunu we kecü, themia süha se di kemiako rei tatuo mo kisi. Morei puo vor di, thezhü hau nu zhü di, hau nunu puo penuolie we kecü sü tatuo liro, themia thezhüu chükeshüu rei, süha la nu puo kemiakotalie vi mo kisi. Derei Jisu puo thuo puo chü kerünuokeshü, Kepenuopfü puo nuou bu penuo kevorkeshü hauha rünuo tsikecü, mu thie uko pete rei kephoumamia kecü, mhapuo nu morei mhapuo nu uko tso mokecü süha, uko gei tuo phrekecü, mu süha uko bu thie Jisu geinu hauha chükeshü, uko bu nu kemerü nyikelie, mu Jisu Khrista geinu uko bu thie vor di haketso vorkelie hauha, Kepenuopfü thuo khakeshü la nu, thie uko vorlie zokecü hauha, uko bu siliekevi, mu thie Jisu penuo vorkecü, puo Kepenuopfü nuou penuo kevor hauha, kerünuothou nunu chükeshü, mu sünu ha, themia bu nu, themia puo mhatho, miapuorei bu süha se di nu kemiakotalie kenjükecü. Derei thie uko bu sünunu, uko nguliekevi, mha hakoha pete chükeshü süha, uko la zokecü. Mu sünunu uko bu nu, kemerü süha, nyilaliekevi süha pie, uko pekieshükecü, süha ngulie we. Puoe, chüphou hauha tupfü vor mu sidi Puo se di nu dieu kecü, süha pu lashükecü, Johan we süha pu lashükecü süha ngulie. Johan Jisu ze di nu kepekro vorkecü, puo ze kepenuo tei pfü di nu, puo ze kepekro vorkecümia puo kecü, uko Ketholeshü nunu puo dze süha ngulie. Mu sükemhie di nu, Kepenuopfü themia ze di communicate chüyakezha, themia ze di nu keperoyakecü, hauha puo dieu nunu chüshüyakecü süha ngulie. Mu John Piper pushükecü puo, Kepenuopfü dieu nunu mo di nu puo mhatho geinu, morei puo kelekemedo nunu, morei puo nu sünu zie, hakemhiekecü puo di hauha se di puo ze di kemedzütatuo tsü shie we. Sü themia si tsilie re mecie. Derei dieu se di pukeshü, die nunu pukeshü hauha, themia ze di nu keperoyakezha, mu themia bu rei silieyakezha, die hau nunu uko rei keperolieyakezha kemhie. Mia kenie kesi pevilieyakecü, morei huoniehuo khrieshünyükecü, huoniehuo dzevi lekuokecü, mhasüko sü parlieyakecü, huoniehuo si pevikelie, mu huoniehuo kethachü süko sü sikelie geinu, huoniehuo khrieshünyükecü, huoniehuo si pevikecü, hakoha paryakecü süha ngulie. Mu sükemhie di nu, Kepenuopfü puo die hauha nunu themia ze di communicate chüyakecü, mu die hauha se di nu kemedzüshükecü süha ngulie. Mu sidi nu uko bu thie hauha geinu puo ze di nu puo chükelie, mu süha se di nu uko thapie uko pekie lashüyakezha, mu hakoha geinu Kepenuopfü puo express shüyakezha, mha puo puo nu letuokecü, morei puo themia la nu mengutuokecü, süha se par di uko bu silie motuo tsü shie we. Uko rei Kepenuopfü uko la hai we kecü, uko rei süha si tsolie re mecie. Derei Kepenuopfü süha se di nu themia ki pu lashüyakecü, u rüchü lashüyakecü, süha themia ze di nu communicate chü bayakecü, süha ngulie. Süsie, Kepenuopfüe mha chükeshü sükoha pete puo dieu nunu chü se parshükecü, mu dieu nunu se parshükecü süha ngulie. Thie kijüu nu mehoshüliro, nanyü kekreikecü, kuo se bakecü thechü hora, kuo thor ba di dieliekeviu se vo di kezalie rekecü, sikecü thechü kro puorei ba. Derei uko thedze süko sü meho la voliro, kimhie di nu uko silie sikecü, mha kro puo silieyakezha, morei thedzeko nunu uko rünyüyakecü. Kepenuopfü puo themiako ze di kerüchüyakecü. Puo mho geinu rei u rüchüshü di nu puo bu siliekecü, sikecü dze rei uko süko sürei siya. Thechü kro puo nue vo di kezalie kenjükecü, sikecü thechü kro puorei nyi. Derei süko nu kepelemia kro zhüyakecü, thedze uko süko sürei siya. Hakemhie di nu Kepenuopfü puo mhatho chüzhükecü, mu hakemhiekecüko nunu, u ngokecü nunu Kepenuopfü puo mhatho chü bakecü süko sü ngulie. Thie uko bu Kepenuopfü geinu, uko puo kevi, puo ketsi kevi, hakoha si pevikuo, mu süko sü pie uko vie chü di, puo sidzi kethomia chülieketuo, mu puo geinu u zha kevimia chü parlieketuo, Kepenuopfü puo mharhü süha se di nu Khrista kehou peleshütakecü. Mu thie hau zhapumia chüketuo la, uko mia puo kecü kielie di, uko bu cha u tse nu, chülie kevi sünu ha chüshü morosuokecü süha se di nu, uko kielieketa süsü ngulie. Derei kijüu nu, themia puo mhiciekecü süha tuokecü. Ruopfü kitsatie puo mhiciekecü süha tuokecü süha rei ngulie. Süsie, kijüu nu suokecü, mha vi mokecü süko sü thuo chupfü bakecü, uko kijü hakemhiekecü puo nu lhou ba zo. Derei hako thuo chu zhükecü tei puo nu, uko sikecü kijü puo nu lhou zo shierei, Jisu Khrista geinu mha vikecü, puotoukecü süha ngu sikecü, süha parlieyakecü. Mu thie süha zhapumia chü di, uko bu thie uko zhapu kenyimia chüketuo la nu, uko mia puo kecü kelietakecü süha ngulie. Mu thie hauha zhapumia chüketuo la pie uko pese lashüketa, uko mhaca uko tsenu, haidi nu, thie Kepenuopfü ngulieketa, puo kekhrieu ngulieketa, puo theja süko sü pie uko vie chülieketa, uko bu puo theja ngukelie hauha zhapumia chü lashü morosuokecü la nu uko pete kelie we. Thie uko mhaca u tsenu chüliekeviu nu, uko se di nu Kepenuopfü tsü morosuotakecü süha ngulie. Thie puo bu nu, uko kediu, kenhekelie kediu, uko kelakelieu chü, uko kelhou nu. Puo bu nu, uko khruohipie, uko bu puo ze di nu keperokecü, mu puo ze di kepero pevikecü, kelhou sünu vorlie di, thie kepelemia puo kelhou gei menguyakecü, kelhou süha se di nu, uko zhapumia chü morosuote we. Kepenuopfü die hauha geinu, themia bu nu Kepenuopfü kezie süsü ngulieyakezha. Mha kevikecü, kerhei mu ziekecü, sükoha ngulieyakecü. Johan 1:4 tsüko nu sü, tsü nu meho sashüliro, hie uko bu nu kerheiu nguliete, mu kerhei hauha zhapumia chüketuo la, Kepenuopfü uko kielieketa. Mu sü zhapumia chüketuo la nu, thie uko rei, uko pepiliete, mu hau nu vorliete. Thie hauha zhapu chüketuoe, Kepenuopfü kekhro se di lhou la morosuotakecü, uko ngulie, mu sükemhie di, Kepenuopfü Nuou we Puou die ze chü di nu, puo Kepenuopfü die ze chütsikeshü. Jisue Kepenuopfü die ze chütsikeshü. Kepenuopfü themia gei puo mharhü tuokecü. Jisue süha si di, kijü hanu ha vorkeshü, süha geinu Kepenuopfü medo chütsishü. Mu themia chükeshü, themia hauha bu puo medo sünu lhoushü di kezieu zhapumia chüketuo la süha kielieketa süha ngulie. Thie kimhie di nu, uko bu nu kezie süha nguliekevi chüshü si, Ketholeshü nu meho sashüliro, Lazar kelhou geinu uko ngukelie. Puo siate, siaketa zha se nhie nu Jisue puo chü perhei lashükecü, uko puo dze geinu Johan 11:43 tsü ki meho voliro, puo dze nunu süha ngulie. Siatuote, derei kerhei pie puo tsü lashü. Süsie, meho sashüliro Ketholeshü nu Nikodemus themia hauha dze nu, puo rei ruopfü kitsatie siatuokecümia puo chü. Derei puo Jisu Khrista geinu penuo kesakelie süha pie puo vie chükelie Johan 3:3 nu mehoshüliro Nikodema dze thupie tuokecü ngulietuo. Mu puo penuo kesakelie süha geinu puo kerhei süha pie puo vie chülieketa. Uko siatuoketa sünunu kerhei ngulie. Lazar siatuoketa geinu kerhei ngukelie tuoi di nu. Siro kerhei ngulieketa sie, uko bu sü kezieu zhapu chüketuo la nu, Nikodemae puo penuo kesalie di süha zhapumia puo chüshüketa tuoi di nu, thie uko bu rei süha zhapumia puo chüketuo la nu, uko mia puo kecü kielieketa, uko pete rei si. Mu thie uko hauha zhapumia chüketuoe, thie Kepenuopfü bu uko mia puo kecü chathalie, mu uko rei uko kelhou süha khapie, Niepuu die, Niepuu pfhe kerünyü nunu, Niepuu chatha hau nunu, Kepenuopfü za chü kemeyieshükeliemia chü morosuowe. Ketholeshü nu hakemhie di nu, uko meho vorlie liro, verse 14 nu, dieu chü phou mevi vor di, uko donu lhoukecü, pukeshü hauha ze di, thie Jisu Khrista kevor la nu, uko bu thie Kepelemia chükelie keze di kekrothoyakezha. Cha uko tse nu tuo la pakecü sünu, kezieu zhapumia chüketuo la nu uko kieliete we. Mu kezieue kezie hauha süwaketuo mhatho chüya zo shierei, thie kezieu mhakipuo nu rei sülieya mokecü, mu sü sülie lhokecü, mu thie uko bu hauha pie uko vie chülieketa tuoi di nu, kezie puo chü di nu, Kepenuopfü uko la nu kezie puo pie uko tsükeshü, kezie puo pie uko ya chükeshü, uko bu hauha se di lhouketuo la uko mia puo kecü kieliete we. Cha u tse nu, chüliekeviu nu, uko rei kezie chü di nu, Kepenuopfü za chü kemeyieshü khe. Kepenuopfü bu uko mia puo kecü chathalie si di nu, uko rei Kepenuopfü gei response chükeshü, Kepenuopfü pfhekhokeshü, mu Kepenuopfü die kelakeshü, süha chü lashüketuo we, thie uko kelhou, u zhapu te we. Mu hauha geinu, thie uko rei, se di nu Kepenuopfü za chü kemeyielie kevimia chü theja süha pie, uko ya chü phreshüte we, Kepenuopfü bu japie peteko tsü phreshü, Jisu Khrista uko la penuo kevor, kenei hauha bu, uko mia puo kecü ze phre mu, Kepenuopfü chü pu chü di puo lhou vorkecü tuoi di nu, süha geinu kemerü pie uko vie chükelie kenei hauha se di Christmas tei pevo phrekeliemia chü phre thienyü. Pastor, n pezie we, Niepuu ketho kerhei die se vor di, Khrista kehouko chü penyishü, Khrista kehouko chü kethepfushü, Khrista kehou bu Niepuu geinu, Niepuu dieu geinu, theja ngukelie la n pezie we. Thekha tsali khu 272. Tsali khu 272. Tsali krütanie bu la share, tsali nu uko talashütuo. Kemesa teizi za, zie kroyi menenuo, kezhü nu nuo ra nuo puo, lhou mene vi theguo chücü, se mene chüzhüte, ze mene chüzhüte. Kemesa teizi za, kepfheko michieta, rei teigei dielieko we. Haleluya, kelizie, Khrista penuoliete, Khrista penuoliete. Kemesa teizi za, Kepenuopfü kuonuo, keso kezie chü zocü, rhakelie pie themia Mhatho pie nie pelekeshü nu, sier hagei Niepuu zhapu chükeshü pete pezie, siro ler di, nie ba nu ba di, kere Niepuu zhapu chükeshü pete siro, online nunu keze di, Niepuu rüsuokelie pete kepezie se di, pushüyawe. Thekha nu uko pete keze mechü kecha chütuo. Mechü kecha chükecü teiki, Niepuu kerüsuo nu, Niepuu u rüchükeshü, theja ngukelieko se di, Niepuu thezie shü sidi, pete keze mechü kecha chülie di, kehou bu tsikelie chütuo. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n tsheya. No puotei kevi pie hieko tsü di, hieko bu la vor keze n rüsuokelie la kethezie pie n tsüya. Hieko vor di n rüsuokecü nu, Niepuu mha puorhi kekreikecü, n zhapu chü di theja ngulie we, theja hako la n pezie. Japie hieko mia puopuokecü tsüshü, khrüshü khruohishü, chü pekuosashü. Niepuu, hieko pastor geinu n ketho kerhei die se di hieko ze kezakeshü nu, hieko bu kerünyümia chü di kekamia chüta hie, derei hieko bu kerünyümia chü di chü zekeliemia chü, cha hieko tsie nu Niepuu n zhapu chütuoliekevi kekhro theja pie hieko mia puopuokecü tsüshücie. Hieko bu n ketho kerhei die hako rünyülie di, vavuo vo khrüpfü tuota hiecie. Hieko bu kerünyümia chü di puo thela chüta hiecie. Derei chü zekeliemia chü, cha hieko tsie nu n zhapu chütuoliekevi kekhro theja pie hieko mia puopuokecü tsüshücie. N pezie Niepuu, thechü hanunu hieko parta zo shierei, no hieko pete la penuo kevor, kenei hauha bu hieko melou nu hieko kenei chü di, hieko kelhou nu hieko bu n za chü kemeyieshükeliemia chü phrecie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.